Hai, begulai enggau aku Gulliver Thomas. Nyadi uh, maybe kita udah ninga trailer lagu ke baru aku iya nya lagu Arab. Nyadi ngarapka kita besabar nganti lagu nya. Nyadi diatu aku benung recording lagu Arab nya. Uh, jadi ngagai kita te ka nemu pasal aku ataupun ka ninga aku empu video cover ulih ngagai aku empu IG klik baruh tu uh, lebuh klik lah kita copy ka. Uh, jadi ngagai kita ke selalu nyukung aku, aku meri jaku terima kasih ngagai kita. Tanpa kita I'm nothing. Alright, stay tuned. Alright. Okay, jadi tu aku ka recording lagu baru nya lagu Arab. Stay tune. Testing testing. Nuan meruan dalam atiku. Manis nuan intan ngasuh atiku keran. Besabar mih nuan sulu anti penatai aku ditu. Oh, taja tua jauh beribu batu. Pengerindu aku ke sulu enda kala labu. Okay guys, jadi aku udah habis recording lagu Arab. Ngarap kita sabar nganti penatai lagu baru aku tu. Ngarap ke mujur, ngarap kita semua nyukung aku ngambi ke lagu tu berjaya. Okay, jadi stay tune. Sumpah dan jiwa mati sigi dikenangku berari tua diungkup petara pengerindu tua belamaya. Hello, begulai enggau aku Gulliver Thomas. Nyadi ngarap ke kita nganti lagu terbaru ari aku iya nya bertajuk Arab. Eh, ngarap kita sabar nganti. Ya kah? Jai, padahal terima kasih ke semuanya. Oh. Bersabar minuan sulu anti penatai aku ditu. Oh, taja tua jauh beribu batu pengerindu aku ke sulu enda kala lebu. Hai begulai enggau aku Gulliver Thomas. Nyadi uh, ngarap ke kita semua bersabar nganti lagu terbaru ari aku iya nya yang bertajuk Arab. Uh, jadi lagu tu romantic sikit, my first single album, yes, my first single album. Okay. I mean uh, my first lagu romantic. Ya. Yeah. Lagu tu lagu cinta jarak jauh. Jadi ngagai uh, bala kita tu kala ninga lagu aku yang pertama nya lagu Kempang and then Dalam Ngerembai and then lagu Terperasa Ketegal Pengerindu, beri jaku sel uh, beri jaku terlambat. Beri jaku terima kasih ngagai kita semua. Jadi terus ke perindang enggau aku Gulliver Thomas. Ok selamat datang ngagai uh, channel OCHSP sehari tu uh, ba dalam studio uh, benung ka ngadu ke uh, proses uh, single terbaru ari Gulliver Thomas. Ia baru dah tadi uh, tembu merekod uh, single ia ia ke berjudul Arab. Okey. Okey lagu tu uh, ngambil masa dalam uh, sebulan lebih lah. Sebulan tu kau ada bulan. Laban uh, keterubah Gulliver meri demo uh, ia main nya benung sida PKP. KPB ba area sida lah laban bisi seluruh kawasan nya nang apa nama tu di lockdown laban pandemik. Ok lagu arap tu digaga Gulliver empu sebedau tu iya udah pansut enggau tiga iti single iya nya keterubah iya lagu Kempang. Kedua, Dara Bungai Ngerembai. Okey, lalu ketiga, Terpaksa Ketegal Pengerindu. Uh, Dara Bungai Ngerembai digaga komposer J. Okey. Uh, bisi kita boleh meda ba channel YouTube. Nyema kita beda subscribe channel YouTube OCHSP, uh, boleh check, uh, subscribe ba butang warna tu. Okey, uh, naka ke diatu uh, kita udah tembu ngaga uh, Final vocal udah 2 3 kali 2 kali masuk studio jadi mujur lah udah tembu music iya arrangement music lagu tu iya nya digaga aku enggau Adrian okay lagu tu berenta belada lah okay. Okey kah arap besabar nganti lagu Gulliver Thomas tu pansut sukung industri muzik kitai Iban anang re-upload video kita tau share kita tau kongsi ba Facebook kita tau mega follow kami ba IG OCSSP tauka IG Gulliver Thomas empu tauka kita tau follow. TikTok terbaru ari OCSSP. Terima kasih. Arap bersabar nganti lagu Gulliver Thomas. Oh bulan, nuan tampang pegari bersenaya malam hari. Aku milih nuan kumang, sanggup ku nyengkau remang. Penyayau ku ke nuan enda kala puntan. Oh sulu, nuan meruan dalam atiku. Nadai sapa ulih nganti penyayau nuan asi. Tuju manis nuan intan Palsu atiku keran. Besabar meh nuan.